ʻE ʻOtua Māfimafi, mau fakamālō kiate koe kei maʻu e monū ʻo taimi ke mau fanongoa e leʻo fai fakamoʻui ʻa e ʻAfiona, ʻi hono fakaongo mai kiate kimautolu e Tohi Tapu. Mau kole ke ke lilingi mai muʻa ho Laumālie Māʻoniʻoni, ke lava ke hiko e veve mo e ngaohaʻa ʻo e kovi mei homau loto, ka mau tali angavaivai hoʻo folofola, ʻa ia ʻoku ne mafai ke fakamoʻui homau laumālie. ʻIa Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e kole ke u hūfanga pē he ngaahi tala fakatapu kotoa pē kuo fakafeʻiloaki atu pea mei fale ni. Tā muʻa mau mafapalu fakahoko atu ʻetau polokalama ako Tohi Tapu ko eni pea mo e lotu Tohi Tapu. Pea talitali lelei kimoutolu kotoa pē, houʻeiki mo e kāinga, tau fefelongoaki heʻetau ngaahi polokalama ko eni. Ko e ʻamanaki pē ʻoku mou maʻu tokoni mei heʻetau polokalama haafe houa, fakamafola atu pē mei fale ni ʻi he ngaahi hoʻatā Tokonaki. ʻA ia ʻoku uoua maʻu pē polokalama ko ia, pea mo ʻetau polokalama ko eni. Pea ko ia ʻoku ou fiefia ke talitali kimoutolu, houʻeiki mo e kāinga kotoa pē ʻoku tau fefelongoaki. Ko ʻetau fononga ko eni heʻetau polokalama ako Tohi Tapu, ʻoku tau fononga tautolu he tohi Hepelū. ʻEtau polokalama haafe houa, ʻoku tau sio ai tautolu ki he ngaahi ʻīsiu ʻoku tokanga ki ai ʻa e kuonga mo e ʻaho, ʻo tau hanga ʻo ʻomai e fakakaukau ʻa e Tohi Tapu, ʻa e lau ʻa e Tohi Tapu ki he ngaahi meʻa ko ia. Ko ia ʻoku ou fakaʻamu ke fakaʻilongaʻi pē ia ko e kehekehe pē ia ʻetau ongo polokalama ko eni, ka ʻoku na uoua pē mo e polokalama ʻa eni ʻetau ako Tohi Tapu. Ko ia, tau fononga mai he tohi Hepelū, pea tau aʻu mai eni ki he konga kimui ʻo e tohi Hepelū vahe 12. Pea naʻa tau sio ʻi he konga ʻuluaki ko ē ʻo e tohi Hepelū, ʻa e mahuʻinga ko ē hono kinikinisi ʻe he ʻOtua hono kakai ʻo fakaʻilongaʻi ko ʻene fānau totonu ia ʻoku ne hanga ʻo kinikinisi. Ko ʻetau hoko atu ko eni, fakafoki leva kitautolu ki he meʻa ko ē naʻa tau kamata mei ai ʻa Hepelū vahe 3 mo e vahe 4, ʻa e palōmesi ko ē ʻo e mālōlōʻanga fakasāpate ʻo e ʻOtua, ʻa ia ko ē ʻoku uki ʻaki kitautolu ai ʻa e Saame 95 ʻia Hepelū vahe 3 ʻo pehē, ko e ʻaho ni pē, taumaiā ia ke mou fakaongo ki hono leʻo. Koeʻuhi he ko e talanoa ia ʻa e tohi Hepelū, ko e leʻo ko ē ʻo e ʻOtua ko ē naʻe fakaongo mai ko ē kia Mōsese mo haʻa ʻIsileli naʻe fakafou mai ia ʻi he kau ʻāngelo. Pea ko kinautolu ko ē naʻe fakafisi ke nau tui ki he lea ko ia, ki he lea naʻe fakafou mai he ʻāngelo kia Mōsese, naʻe tautea mamafa kinautolu. Naʻa mo Mōsese, naʻe mole ai ʻa hono tuʻunga ko ē ke aʻu ki he fonua naʻe talaʻofa ki he ʻOtua. Koeʻuhi ko ʻene talangataʻa ki he folofola ko ē naʻe fakahoko mai kiate kinautolu ʻi he toafa. Pea ʻoku hanga leva ʻe Hepelū, pea te ke manatu ki he vahe 2, fakamanatu kiate kitautolu, huanoa. Huanoa ʻene mamafa ange kiate kitautolu ʻa e folofola ko eni fakaongo mai mei langi, pea naʻe talafono ʻaki ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, fanongo ki ai kinautolu naʻa nau tomuʻa fanongo ki ai kau ʻaposetolo, pea naʻe hanga ʻo fakaongo mai ia ki he tangata ko eni ko Hepelū, ʻa ia naʻa ne fai e tohi Hepelū. Pea ʻoku talamai kiate kitautolu ʻe he fakaʻosiʻosi ko ē vahe 10, ʻa e mahuʻinga ke ʻoua te tau fakaholoholomui mei hono puke maʻu e folofola ko ia. Koeʻuhi he ʻoku ʻikai ko e kakai kitautolu ʻoku tau fakaholomui ʻo tō ki heli, ka ʻoku tau hoko ko e kakai ʻoku tuʻu maʻu, puke maʻu ʻetau tui. Ko e māʻoniʻoni ʻoku moʻui ia ʻi heʻene tui ki he folofola mo e palōmesi ʻa e ʻOtua kuo fai mai, hangē ko e fuʻu tohi ʻi hohoko ko ē ʻo e kakai tui, ʻa e fuʻu papa, kau matematika mo e kau māmāloa ko ē ʻo e kakai tui ʻi he vahe 11, ko e kakai naʻa nau fanongo pē ki he palōmesi ʻa e ʻOtua pea nau tui pē ki ai. Pea neongo naʻe ʻikai ke nau aʻusia ʻe nautolu e ngaahi meʻa naʻe talaʻofa ki ai e ngaahi palōmesi ko ia, ka naʻa nau tui falala ki ai pea naʻe hangē ʻenau tui kuo ne ʻomai ʻe ia ʻo hoko ko e moʻoni ʻa e meʻa pē ko ē naʻa nau mātuʻaki tui ki ai, naʻa nau fanongo ki ai ʻi he folofola ko ē ʻa e ʻOtua naʻe talaʻofa mai kiate kitautolu. Pea ʻoku fakafoki kitautolu ʻi he konga kimui ko eni, Hepelū vahe 12 veesi 14 ki he 29, ke tau puke maʻu ʻa ʻetau tui ki he ngaahi folofola ko ē. Folofola ko ē naʻe tui ki ai siʻi kau māmāloa e tui, talu meia ʻĪnoke, fononga mai ia ʻĒpalahame ʻo haʻu ai ʻo fakalau ʻa Samisoni, Tēvita, hai fua e kau tangata ko ia naʻa nau tui ki he ngaahi talaʻofa naʻe fai ʻe he ʻOtua kiate kinautolu. Neongo naʻe ʻikai te nau sio mata kinautolu, ko kitautolu, tau sio mata kitautolu ʻi he ʻai kakano ʻo e ngaahi talaʻofa ko ia ʻia Sīsū Kalaisi. He ko e meʻa ʻoku talamai ko ē Hepelū vahe 1 veesi 1, ʻa ia ko e anga eni ko ē fekauʻaki ʻa e tohi. Naʻe fakakongokonga mo anga kehekehe ʻene folofola he kuonga muʻa ki he mātuʻa. Ka ʻi he fakaʻosi ʻo onoʻaho, ʻa ia ko e kuonga ʻoku tau nofo ai, ko e kuonga fakaʻosi eni ʻo onoʻaho. Talu mei he ʻuluaki hoko mai e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi pea ʻe toki fakaʻosi ia ʻo ʻo ka toe hoko mai ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ki he fakaʻosi ʻo onoʻaho, folofola mai ʻa e ʻOtua kiate kitautolu ʻi ha ʻAlo. Sio, ʻa ia, ko e folofola ʻa e ʻOtua ko e ʻai kakano ia. Pea ko e meʻa ʻoku talamai ke fakapapauʻi. ʻA ia ko e fakakaukau ʻe tolu ʻoku ou toʻo mai ʻi he konga ko eni, Hepelū vahe 12, veesi 14 ki he 29, ko e ʻuluaki ʻoku pehē: Ke fakapapauʻi ʻoku tau tuʻu maʻu he folofola ko ē kuo tau fanongoa, ka tau mamata ki he ʻEiki. Fanongo pē kau lau atu veesi 14 ki he 17. ʻOku pehē: Tuli ke mou melino mo e kakai kotoa pē, pea ki he māʻoniʻoni ʻa ia ka ʻikai maʻu, ʻe ʻikai mamata ʻa ha taha ki he ʻEiki. Mou vakavakai lelei, naʻa ai ha taha kuo ne kamata fakatōtōmui mei he kelesi ʻa e ʻOtua, ʻio, naʻa ai ha aka kona ʻoku tupu hake ʻo fakafiuʻi kimoutolu pea pihia ai hono kotoa. ʻIo, naʻa ʻoku ʻi ai ha taha feʻauaki, pe ha taha ʻoku fakaetangata pē, hangē ko ʻĪsoa, ʻa ia naʻa ne fakatau ki ha foʻi meʻakai pē taha ʻa e tuʻunga hoko naʻe ʻoʻona. He ʻoku mou ʻilo, ʻi he faifai pea ne loto mo ia foki ke tō maʻana ʻa e tāpuaki, ka naʻe liʻaki pē. ʻIo, naʻe ʻikai te ne ʻilo ha ava ke ne fakamatala, neongo naʻa ne kumi ha akili ki ai mo tangi loʻimata. Folofola tonu ʻetau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia ko e meʻa mahuʻinga ko ʻetau tali e folofola ʻa e ʻOtua, pea ko e talaʻofa ko ē ʻoku ʻomai ʻe he ʻOtua ʻia Sīsū Kalaisi ko e talaʻofa ʻo ha mālōlōʻanga fakasāpate, kuo talu hono teu maʻatautolu ʻi he kamataʻanga e ʻaho hono fitu ko ē ʻo e fakatupu. Ko hono fakapapauʻi ia kuo ʻosi maau ʻa e mālōlōʻanga fakasāpate ko ē, pea ko e talaʻofa ia. Tau tui ki ai, pea tau vivili atu ke hū ki ai. ʻA kitautolu ʻoku tau tui ki he ongoongolelei ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea talamai leva veesi 14, tuli ke mou melino mo e kakai kotoa pē. Ko e meʻa mahuʻinga ʻaupito ʻa e nofo melino mo e kakai kotoa pē. Pea hangē pē ko e ngaahi meʻa ʻoku tau lea ki ai heni, ko e fakalea ki he tui kamali ʻa e Siasi Katolika Loma. Fakamolemole ko e ke fai ʻa e ha lea ia ʻi he meʻa ko ia, meʻa loto tāufehiʻa. Hangē ko ʻetau fakalea ki he kau tui ki he fakasōtoma. Ko e ʻuhinga ʻoku tāufehiʻa ki he kakai ko ia. Tau ʻofa ʻaupito ki he kakai, hangē ko siʻotau ngaahi kāinga Katolika, siʻi Katinali mo kinautolu. Tau ʻofa ʻaupito ki he kakai ko eni ʻoku nau hē ki he ngaahi siasi fakasōtoma. Ko e ʻuhinga ʻetau lea ki he meʻa ʻoku nau afe ki ai, ke fakahaofi mai kinautolu mei ai. ʻIkai ngata ai ka ko e faifekau fefine mo e ngaahi meʻa pehē. Mole ke mamaʻo ha loto tāufehiʻa kiate kinautolu siʻi kakai ko eni. Kau fefine ʻoku nau faifekau, sio pē kinautolu kuo ʻalu ʻo lulululu mo kinautolu. Ko e fakaʻamu ke nau ʻilo ʻoku ʻikai ke fai e polokalama ko eni mei he loto tāufehiʻa, tau tuli ke maʻu melino mo e kakai kotoa pē. ʻOku ʻikai ko e melino pē ia vā lelei, ka ko e ʻuhinga melino, ko e melino ke maʻu melino, melino ko ē ʻa e ʻOtua. Manatuʻi ko tautolu, tau angatuʻu ki he ʻOtua heʻetau fakafisingaʻi ʻene folofola. Pea ko e fakaʻamu ia ke tau maʻu melino mo e kakai kotoa pē, koeʻuhi ke tau maʻu melino mo e ʻOtua. Pea ʻoku ou fakaʻamu ke fakamahino e meʻa ko ē. Taimi lahi ʻikai ke lava ke tau maʻu melino kitautolu mo e kakai, ko e fehiʻa pē kakai, ʻoku nau ʻita pē kinautolu kiate kitautolu. Ko e meʻa mahuʻinga ke ke ʻosi fakamolemoleʻi ʻe koe kinautolu ʻi ho loto mo ho laumālie ko ē ʻoʻou. ʻOku ʻikai ke ke ʻalu pē koe ke ʻosi fakamolemoleʻi kinautolu, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taha ia te ke. He ʻoku lahi pē ʻetau ngaahi fili, ʻoku lahi pē mo e kakai ʻoku nau tāufehiʻa kiate au, ngaahi meʻa pehē, ka tau fai lelei pē tautolu kiate kinautolu, tau tuli ke maʻu melino mo e kakai kotoa pē. Pea ki he māʻoniʻoni, sio ki he māʻoniʻoni, mahuʻinga māʻoniʻoni ko ē, ʻa ia ʻoku tau fakatalanoa ki ai, ko e kau māʻoniʻoni kitautolu ʻo e ngaahi ʻaho kotoa pē, ʻa kitautolu kuo tau maʻu ʻa Kalaisi Sīsū ko hotau ʻEiki mo hotau Fakamoʻui. Koeʻuhi kuo hoko ʻa Kalaisi, lau ko ē ʻa Paula ko ē 1 Kolinitō, vahe 1 veesi 30 mo e 31, kuo hoko ʻa Sīsū kiate kitautolu ko hotau māʻoniʻoniʻanga, ko hotau fakatonuhiaʻanga, ko hotau haohaoaʻanga, ko hotau huhuʻi ia. Sio, ʻoku ʻikai ʻiate kitautolu e māʻoniʻoni, ko e meʻa ʻoku lau ko ē ʻa Paula ko ē ʻia Filipai vahe 3. Ne tuli atu ke ala atu ki he meʻa ko ē naʻe ala mai ʻa Kalaisi kiate ia. Koeʻuhi ko e meʻa naʻe ala mai ko ē ʻa Kalaisi kiate ia, ko e māʻoniʻoni naʻe foaki mei he ʻOtua. Ko e māʻoniʻoni ʻaʻana naʻa ne feingaʻi ʻene moʻui, tauhi lao mo e ngaahi meʻa pehē. Mole ke mamaʻo. ʻA ia, tau tuli ke maʻu melino mo e kakai kotoa, pea ki he māʻoniʻoni. Ko e hā ʻoku talamai kapau ʻe ʻikai ke maʻu e māʻoniʻoni, heʻikai mamata ʻe ha taha ki he ʻEiki. Mo e meʻa mahuʻinga ko e meʻa ʻoku tau vivili ki ai, ko hono fakamāʻoniʻoniʻi kitautolu ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko hono taʻataʻa, fai ai hotau fakamāʻoniʻoni, ko e taʻataʻa ia kovinānite foʻou ko ē ʻoku tau talanoa ki ai, ʻomai ai e Laumālie, folofola ʻa e ʻOtua, ʻo tohi ʻi hotau loto, koeʻuhi ke tau fiefia ke moʻui ʻaki ʻa e folofola ko ē, ko e māʻoniʻoni ia. ʻOku ʻikai ko e fakamāʻoniʻoni pē kitautolu ke tau faʻiteliha pē tautolu ki he meʻa ʻoku tau fai. Mole ke mamaʻo, ko e māʻoniʻoni ko ē ʻoku ʻomai ʻaki taʻataʻa ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻa e toto ʻo e kovinānite foʻou ko ia, ʻoku ʻomi ai mo e folofola ʻa e ʻOtua ʻo ʻai ki hotau loto, ke tau talangofua, fie talangofua ki ai. Pea ko e meʻa ʻoku tau faʻa lea ai ki he ngaahi meʻa ko ē ʻoku ʻalu kehe mei he Tohi Tapu, ko e ʻoku tau ʻilo ʻoku ʻikai, ko e māʻoniʻoni loi ia. Fakakaukau e kakai tokua ʻoku fakamolemoleʻi ʻenau ngaahi angahala ʻi he Kalaisi, ko e ke nau faʻiteliha pē ke nau toki ki he meʻa te nau fai he moʻui. Mole ke mamaʻo, ʻoku ʻikai, ko e māʻoniʻoni loi ia. ʻIkai ke maʻu e māʻoniʻoni ko eni ʻoku maʻu ʻi he taʻataʻa ʻo Kalaisi, he kovinānite foʻou ko ē ʻoku fakamoʻoni ʻaki hono taʻataʻa, pea fakahā ki tuʻa kiate kitautolu ʻetau tauhi ki heʻene folofola, ʻikai ke mamata taha ia ki he ʻEiki. Pea ʻoku fakatokanga leva e veesi 15 mo e veesi 16 mo e veesi 17, fakatokanga kiate kitautolu ai ʻo naʻa tau hangē ko ʻĪsoa. ʻA ia, ko e pehē ke vakavakai lelei naʻa ku fakatōtōmui mei he kelesi ʻa e ʻOtua, pe naʻa ku ʻi ai ha akakona ʻoku tupu hake ʻo fakafiuʻi kimoutolu, pea pihia ai hono kotoa. So, ko e meʻa kovi ai ko ē, ko ʻetau fakatōtōmui ko ē mei he kelesi ʻa e ʻOtua, kuo kamata leva ke tau toe foki kitautolu ia. Ke fakafoki kitautolu ki he ngaahi meʻa motuʻa ko ē ʻa e tēvolo. Pea ʻoku ou fakaʻamu au ko e meʻa ʻoku toutou lea ʻetau polokalama ko eni, ko e poleʻi kimoutolu ke tuku muʻa e meʻa ko ē ko e ō pē ʻo lotu. Hū mai pē ki tuʻa, lau ʻia taha, lau ʻia hai, lau ʻia hai. Ō pē ʻo lotu mo e tāufehiʻa, mo e loto kovi, mo e fesiosiofaki. Kapau ko e, ʻoku totonu ke ke kole fakamolemole ki he ʻOtua pea ke fakatomala. Ko haʻo fai pehē e lotu. Ko e fakaʻamu, ko ke haʻu ki he lotu, ko e tau mai ki he lotu, ko e tau fiemaʻu ʻa e kelesi fakamaʻa moʻui ko ē, ʻa ē ko ē ʻoku lilingi mai kiate kitautolu ʻi he taʻataʻa ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ke fakamaʻa kitautolu, ke tau vakavakai, ke ʻoua te tau fakatōtōmui he kelesi ko ē ʻa e ʻOtua. ʻA ia ko e kelesi ko ē ʻa e ʻOtua, ko ia ia ʻoku ne hanga ʻo ʻai ʻi hotau loto ke tau fehiʻa ki he kovi. He ko e kelesi ʻa e ʻOtua ko e fuʻu ivi ngāue mai ʻa e ʻOtua, ʻa ē ʻoku ngāue ʻiate kitautolu ʻoku tui ke fai hotau liliu, ke ʻai ke mate e ngaahi akakona kotoa pē ʻo e tēvolo. Pea ko e taimi kotoa pē ʻoku tau fakatōtōmui mei he kelesi, ʻoku tau hanga ʻo tukuange e ngaahi akakona ʻo e angahala ke toe tupu ʻetau moʻui, ke toe moʻui ʻetau moʻui. Manatuʻi ko hotau kakano, ko e fuʻu kakano mate ko eni ʻoku pipiki he hui. Talamai ʻe Paula ʻi Loma vahe 7, ko e ʻoku nofo ai e angahala, pea ko e meʻa ʻoku faingataʻa ai ke matoʻo meiate kitautolu ʻa e ngaahi meʻa ko ē. Sio ko e ngaahi meʻa ʻoku ne hanga ʻo fakalau mai. Ha taha feʻauaki, pe ha taha ʻoku fakaetangata pē. ʻA ia ko e tafaʻaki ko ē ko e feʻauaki, tafaʻaki ko ē ko e fakaetangata pē. Meʻa ʻoku tau toutou lea ko ē ki ai, ki he faʻahinga lotu ʻoku fai ko e kumi monūʻia pē. Haʻu pē ʻo lotu ko ē ke maʻu ke faifekau hoku kiʻi foha pe ko e ke maʻu ha tuʻumālie ʻeku fānau, ke tāpuaki ʻeku kiʻi fānau. Ko e faʻahinga lotu fakaetangata ia. ʻA ia, ʻoku fai pē lotu ē ko e ngaahi meʻa fakamāmani. Naʻe ʻikai ke pehē ʻuhinga e lotu, naʻe ʻuhinga e lotu lelei naʻa mo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ke liliu ʻetau moʻui. He sio ko e faʻahinga lotu ē ko ʻetau fai pē tautolu e ngaahi meʻa, tau hanga tautolu ʻo puleʻi e ʻOtua ʻaki ʻetau ngaahi ngāue ʻoku fai. Mou sio ki heʻetau fie matamuʻa ki hotau ʻOtua. Ke tau hanga tautolu ʻo, ʻoku ou fai e ʻū ngāue ko ē, ko hoku lakanga fakalotu ē, tonu ke fai mai ʻe he ʻOtua e ngaahi meʻa ko ē. He anga fēfē ʻetau hanga ʻo ʻai pē ʻa e ʻOtua. Ko e ʻOtua mate ia, kapau ko e ʻOtua ʻoku ke lotu ki ai. He ko e sio ko ʻĪsoa, naʻa ne fakatau ʻe ia ʻa hono tuʻunga hoko. ʻA e tuʻunga ko ē naʻe hoko ʻaki, ʻa ia naʻe tonu ke ne maʻu ʻaki e tāpuaki ko ē ʻa e ʻOtua naʻe palōmesi kia ʻĒpalahame. Naʻa ne fakatau ʻaki e konga meʻakai. Sio ki he taimi ni ʻoku tau fakatau ʻaki ʻetau fiemaʻu fakasino. Tau fakatau ʻaki ʻetau fiemaʻu pē tautolu fakaekita pē ia, ko e siokita pē ia. ʻOku ou fakaʻamu ko e sio ki he puleʻanga ko eni ʻoku, pe ko fē puleʻanga ko ē te tau fili. Ko fē puleʻanga ko ē ʻoku tonu ke ʻi ai ha kakai, ko e kakai ʻoku ʻikai ke nau siokita kia kinautolu pē. Koeʻuhi he ko e faʻifaʻitakiʻanga ia ʻoku fokotuʻu ko ē ʻe Tupou ʻUluaki he kamataʻanga. Naʻe ʻikai ke sio ki heʻene lelei ʻaʻana, naʻe sio ki he lelei e kakai e fonua. Sio ki he fakatauʻatāina e kakai e fonua. Pea teʻeki ai ke hopo hake ha taki ia ʻi he fonua ni, te ne maʻu e foʻi meʻa ko ia. Ha taki pehē. Tau sio pē tautolu ko hono moʻoni ko e meʻa pē ʻoku fai he fale ʻo e tuʻi. Moʻoni pē ko e sio ʻenau meʻa ʻoku fai, ko ʻenau tokanga fakalūkufua kiate kitautolu. Ka ʻoku tau fakaʻamu, fanga kiʻi puleʻanga ko eni ʻoku tau fili, ke nau hoko ʻo fai meʻa tatau. ʻA ia, ʻoku fakatau pē tuʻunga hoko ē ko e foʻi meʻakai. Ko e foʻi meʻakai ko e meʻa pē ke moʻui ʻaki e maama ko eni, sio. Kapau ko hoʻo moʻui ia, ko hoʻo lotu ia, ko e ʻai pē ke ke moʻui he maama ko eni. Ko e lotu fakatau ki heli, ko e lotu ʻoku talanoa ki ai ʻa Hepelū heni. Ko e mahino, ko e fakaʻamu ke ʻoua te tau fai pehē. Ko e veesi 17, talamai leva kiate kitautolu. He ko e ʻuhinga, ko e kakai pehē. Sio kia ʻĪsoa, naʻe ʻosi ange taimi ko ē naʻe fiemaʻu ai ke toe maʻu ko ē hono tāpuaki. Mole ʻaupito. ʻA ia, ʻoku fakaʻamu ke tau puke maʻu e folofola ʻa e ʻOtua ʻoku tau fanongoa. ʻA e māʻoniʻoni ko ē ka tau mamata ki ai. Ko hono ua, ʻa e folofola ʻoku tau fanongoa, ne fakakau kitautolu ki he siasi fakalangi. Veesi 18 ki he 24 ʻo Hepelū vahe 12, fanongo pē kau lau atu. He talaʻehai kuo mou ʻunuʻunu ki he meʻa ʻoku faaʻi mo e afi kuo tutu, pea ki he loa mo e fakapoʻuli mo e afā, pea ki he leʻo ʻo e talupite mo e ongo mai e ngaahi foʻi folofola. ʻA ia ʻe fanongo ki ai e kakai naʻa nau fakafisi ke ʻoua naʻa toe fai ha lea kiate kinautolu. He naʻe ʻikai te nau kātaki ʻa e meʻa naʻe tuʻutuʻuni. Pea neongo ko ha manu pē ʻe lave ki he moʻunga kae tolomakaʻi. ʻIo, naʻe pehē hono fakailifia ʻo e meʻa naʻe hā, ko ia naʻe pehē ʻe Mōsese, ʻOku ou manavahē ʻaupito mo tetetete. Ka kuo mou ʻunuʻunu ki he moʻunga ko Saione, mo e kolo ʻo e ʻOtua moʻui, ko Selusalema fakalangi, pea ki he ngaahi toko mano ʻāngelo, ko e kātoanga mo e fakataha ʻo e ngaahi ʻuluaki foha kuo tohi ʻi langi, pea ki he ʻOtua ko e fakamaau ʻo e kakai kotoa pē, pea ki he ngaahi laumālie ʻo e kau angatonu kuo fakahaohaoa, pea kia Sīsū ko e fakalaloa ʻo e fuakava foʻou, pea ki he taʻataʻa luluku ʻa ia ʻoku ne lea ʻo lelei hake ʻia ʻĒpeli. Folofola tonu ʻa hotau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia ko e folofola ʻoku tau fanongoa, ko e ngata pē ʻene mahuʻinga ke tau tuʻu maʻu ai, ke tau mamata ki he ʻEiki, ko hono mahuʻinga ē he kuo ne fakakau kitautolu ki he siasi fakalangi. ʻOku hanga ʻe Hepelū heni ʻo fakafehoanaki kiate kitautolu ʻa e ongo siasi ʻe ua. Ko e ʻaho ʻo e siasi ʻo e Fuakava Motuʻa ʻoku talanoa ki ai ʻa e veesi 18 ki he veesi 21. ʻA e ʻaho fakapoʻuli ko ē ʻi Sainai naʻa nau ʻunuʻunu atu ki he moʻunga kuo vela e afi mo e loa mo e fakapoʻuli mo e afā pea mo e leʻo ʻo e talupite pea ongo mai e ngaahi foʻi folofola ʻa e ʻOtua ko e fekau ʻe 10 mei Sainai. Ka naʻe fuʻu fakailifia e ʻaho ko ia. Pea fanongo e kakai ki he folofola ko ia pea nau kole ke ʻoua muʻa naʻa toe fai ha lea kiate kinautolu, pehē ʻoku fakailifia. Pea ko hono ʻuhinga ia ko ē naʻe fokotuʻu ai ko e tukufakaholo fakapalōfita, naʻe folofola e ʻOtua kia Mōsese, naʻa nau kole kia Mōsese ke lea pē mo ia kiate kinautolu, kae ʻoua toe lea mai e ʻOtua naʻa nau mate, tapu mo ia. Pea naʻe pehē ange leva e ʻOtua pē, ʻio, tali e kole ko ia, pea te ne fokotuʻu ha palōfita hangē ko Mōsese, ko ia ke ne lea ʻaki e folofola. Pea ko hono ʻuhinga e kau palōfita, ʻoku nau tuʻu he tuʻunga ʻo e ʻOtua, ʻo nau lea ʻaki e folofola ʻa e ʻOtua ki he kakai ʻa e ʻOtua, e meʻa fakahā ko ē ʻoku maʻu mai ʻe he ʻOtua, kau palōfita ko ē Fuakava Motuʻa. Sio, naʻa mo Mōsese naʻe ilifia ʻaupito ia ʻi he ʻaho, ko e ʻaho ia ʻo e siasi, ʻaho ko ē ʻi Sainai, ko e ʻaho fakailifia e maʻu e folofola ʻa e ʻOtua ko ē, naʻe fakailifia e fakahoko mai e folofola. Ka ko e veesi 22 leva ki he 24, talamai kiate kitautolu, ko e ʻaho ko ē ʻo Kalevale, ʻa e ʻaho ko ē naʻe pekia ai ko Sīsū Kalaisi, ko e ʻaho ia ʻetau ʻunuʻunu atu ki moʻunga Saione. He ʻoku hanga ʻe he ʻOtua mo e kolo ʻo e ʻOtua mo e fakakau kitautolu heʻetau tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, hangē ko e meʻa naʻa ku lave ki ai ʻanenai, ʻetau maʻu e folofola ko ē ʻo e kovinānite foʻou. Kovinānite foʻou, fakamolemole ʻetau ngaahi angahala, ʻikai toe manatua ʻetau ngaahi kovi, pea ʻomi ʻene folofola tohi ki hotau loto mo e ivi hono Laumālie, ke tau maʻu eni ʻa e loto fiefia ke tau talangofua, mo e mafai, mo e mālohi ke tau talangofua ki he folofola ʻa hotau ʻOtua. Ko e ngaahi nāunau ʻo e kovinānite foʻou ko eni, ʻa eni toho hake ʻaki kitautolu, fakakau kitautolu ki he siasi fakalangi. ʻA ia ko e meʻa foki ʻoku fakamatala ki ai, ko e siasi hā mai eni ʻoku tau ō ki ai, te tau ʻalu ki ai ʻi he ʻaho ni, ʻaho Sāpate ni. Te tau ō ki ai ʻaho ni, ko e siasi hā mai, ko hono ʻuhinga he ʻoku ʻi ai mo e kakai taʻetui ai. Ko e siasi taʻehāmai, ko e siasi ʻoku kau ki ai e kakai kotoa pē, ngaahi kuonga kotoa pē, mo e feituʻu kotoa pē, kuo nau tui pīkitai ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pea kuo fakapapau ʻaki kinautolu ʻa e kovinānite foʻou ko eni ʻo e taʻataʻa ʻo Sīsū Kalaisi. Ko ʻeku talamai, ko e toto ʻoku lelei hake ʻene lea ʻia ʻĒpeli. ʻA ia ko e toto pē ʻoku lea ʻi hēvani. Meʻa ʻoku ou faʻa lea ki ai, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha ngāue ʻe lea ʻi hēvani. Ko e meʻa pē ʻoku lea ʻi hēvani, ko e toto, ko e taʻataʻa luluku ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko e fakalaloa ia ʻo e fuakava foʻou ko eni ʻoku tau talanoa ki ai. ʻOku lea lelei hake ʻa ʻĒpeli, ko e toto ʻo ʻĒpeli naʻe lea ia ki he fakamaau totonu, ke tautea ʻa e tokotaha ko ē naʻa ne hanga ʻo lilingi e toto ko ʻĒpeli. Ka ʻoku lea ʻa e toto mo e taʻataʻa luluku ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ke meesi, ke fai meesi kiate kitautolu. Lau ki ai e himi, ē. ʻOku tala he lotu ha ʻEiki ʻofa mai, ha ʻEiki naʻe līʻoa moʻoku, ʻo tō ke u hao ai. Sio, ko e fakalaloa ia, ko e taʻataʻa luluku, ko e siasi fakalangi ʻoku tau kau ki ai. Pea ko e siasi fakalangi ʻoku kitautolu ʻoku tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, tau siasi pē tautolu he taimi kotoa pē. ʻOku aʻu ki he taimi ʻoku tau ō ai ki he siasi fakamāmani ko eni, siasi hā mai ʻoku tau ō ki ai. ʻOku kehekehe e ngaahi siasi fakamāmani ia. Pea ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taha ia ʻe hū he siasi fakamāmani ʻo fakapapauʻi ʻene ʻalu ki langi. Mole ke mamaʻo. Ka ʻoku kau he siasi fakamāmani ʻa e kakai kuo nau tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pe ʻoku nau ʻi fē. ʻOku nau ʻi he Uēsiliana Siasi Tonga, naʻa mo e Māmonga, ʻoku ʻi ai pē kakai ia ko e kakai ʻoku nau tui nautolu ki he ʻAhofitu. ʻOku ʻi ai pē kakai ia ʻAhofitu, ʻoku nau tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi pea naʻa mo e Katolika. Tau talanoa ki he Penitiketo 16. Ko ʻene lea fakaʻosi ko ē ʻene mate naʻa ne pehē, ʻoku ou ʻofa au kiate koe Sīsū. Tangata naʻe ʻofa ai kia Sīsū. ʻA ia, ko e ʻuhinga ko e kakai ʻoku nau tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi he ngaahi kuonga kotoa pē. ʻA ia ʻoku talamai ko ē, tohi honau hingoa, ko e hingoa e siasi. ʻOku fakatalamai pē Māmonga tokua ko e siasi, ko e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni, ka ʻoku ʻikai ke moʻoni ia. Ko e meʻa ʻoku talamai ʻe he Tohi Tapu ko e siasi ʻo e ʻOtua. ʻA ia ko e siasi ʻoku tohi ki ai ʻa Paula ko ē, pe ko Kolose, Kolinitō, ko e tohi ki he siasi ʻo e ʻOtua ʻoku tuʻu ʻi Kolinitō. Ko e tohi ki he siasi ʻi Tesalonaika ʻoku ʻi he ʻOtua. ʻA ia, ʻoku ʻikai ke hanga ʻe he Tohi Tapu ʻo fakahingoa ko e siasi ʻo Sīsū Kalaisi. Ko e siasi ʻo e ʻOtua. Ko e ʻuhinga ko e siasi ʻo e ʻOtua naʻe kamata mei ʻĪteni. Fakamatala ko ē ʻoku fai ʻe Paula ko ē ʻEfesō vahe 5. Ko e ʻaho ʻo e siasi, ʻaho ko ē naʻe fakataha ai ko ē ʻa ʻIsileli mo e ʻOtua ʻi Moʻunga Sainai, ke nau maʻu ʻene folofola mei ai. ʻA ia ko e siasi, ko e siasi ʻo e ʻOtua, ko ia ʻoku ne hanga ʻo huhuʻi ʻi he taʻataʻa ʻo Kalaisi ʻa kitautolu, ʻo fakakau kitautolu ki hono siasi taʻehāmai ko eni, ʻa e siasi fakalangi, ʻa ia ʻoku tau talanoa ki ai. Sio, talamai leva kiate kitautolu, tau ʻunuʻunu tautolu ki he siasi ko ia, siasi ko ē ʻi Moʻunga Saione, siasi ʻo e ʻOtua moʻui, Selusalema fakalangi, mo e ngaahi toko mano ʻāngelo, mo e kātoanga, mo e fakataha ʻa e ngaahi ʻuluaki foha. Ko e hingoa e siasi, ko e siasi ʻo e ngaahi ʻuluaki foha kuo tohi ʻi langi. Sio, ko e hingoa e siasi ʻo e ʻOtua, ko e siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni, ʻoku hala ia, ʻoku loi ia. Ko e siasi, ko e siasi moʻoni, ʻa e siasi ko eni ʻoku tau talanoa ki ai, siasi fakalangi ʻoku tau kau, ko e siasi ia ʻoku, taimi ʻoku tau lau ai ko ē ʻa e Tohi ʻa e Kau ʻAposetolo, tau pehē ʻoku ou tui ki he siasi tapu mo taha pē, mo e feohiʻanga ʻa e kau māʻoniʻoni. Ko e siasi ia, ko e siasi tapu mo taha pē, ko e siasi fakalangi he taha pē ia. Kakai kotoa pē kuo fakamāʻoniʻoniʻi ʻi he taʻataʻa ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, taʻataʻa luluku ko Sīsū Kalaisi. Pea kuo ʻomai hono Laumālie ʻo tohi ʻaki ʻa e folofola ʻa e ʻOtua ki honau loto ke tau moʻui ʻaki, fai fiefia ki ai. Nau kau ki he siasi ko ē, siasi fakalangi ko eni, ʻa ia ʻoku tau siasi maʻu pē kitautolu ki ai. ʻOku ʻikai ko e siasi moʻoni eni, siasi fakamāmani. Naʻa mo e fanga kiʻi faʻahinga lotu ko eni ʻoku ou fokotuʻu. He tau lotu pē ko e siasi moʻoni taha. Ko e siasi moʻoni taha eni, tau talanoa ki ai, ko e siasi ʻoku kau ki ai ʻa e ngaahi ʻuluaki foha. Sio ki ai, te tau anga fēfē ʻetau hoko ko e ʻuluaki foha? ʻOku tau hoko ko e ʻuluaki foha ʻa e ʻOtua he fakamoʻoni e Laumālie ʻo e ʻOtua, tau laumālie. Loma vahe 8 veesi 16 mo e 17. Ko e fānau kitautolu ʻa e ʻOtua. Ka ʻoku anga fēfē fakamoʻoni e Laumālie ʻo tau laumālie? ʻOku ʻomai ʻe he Laumālie ko ia e taʻataʻa ʻo Kalaisi ʻo ʻai ke tau ki hotau loto. Pea ne talamai ʻe he Laumālie kuo fakamaʻa ʻetau ngaahi angahala. Sio, pea ʻoku ne ʻomi leva ai mo e mafai, mo e loto fie fai talangofua ki he folofola ʻa e ʻOtua. ʻA ia ʻoku talanoa ki ai ʻa Paula ʻi Filipai vahe 2, veesi 13 mo e 14. ʻOku ne ʻomai e mafai mo e loto fie fai talangofua ke tau ngāueʻi ʻaki hotau fakamoʻui. Sio, ʻoku ʻikai ko tautolu ʻoku ngāue, ko e ʻOtua ia ʻoku ngāue ʻiate kitautolu he mafai mo e loto fie fai talangofua ki heʻene folofola. Fakaʻosi leva, ʻikai ngata pē ko e folofola ʻoku tau fanongoa, mahuʻinga ʻaupito ke tau puke maʻu ia, ko e ke tau mamata ki he ʻEiki, folofola ʻoku tau fanongoa, ʻoku ne fakakau kitautolu ki he siasi fakalangi. ʻOku anga fēfē leva hono fōtunga ko ē ʻi māmani ʻo e kakai ʻoku kau ki he siasi fakalangi? ʻE toki hoko atu ki ai e vahe 13 hono fakamatala, ka ʻoku kiʻi fakanunu mai, pe ʻoku kiʻi fakaʻali mai kiate kitautolu ʻe he konga ko eni ʻa Hepelū vahe 12, veesi 25 ki he 29, ʻa ia ko e fakakaukau pē ko e folofola ʻoku tau fanongoa, ʻoku ne liliu ʻetau tōtōʻonga lotu. ʻAi, folofola ʻoku tau fanongoa, ʻa ia ʻoku tau maʻu Sīsū Kalaisi ko e folofola ia ʻa e ʻOtua ʻoku tau fanongoa, tau maʻu e folofola ko ia ʻiate kitautolu, ne liliu ʻetau tōtōʻonga lotu. Ko e veesi 25 ki he 29, fanongo pē kau lau atu. ʻE, vakai ke ʻoua te mou fakafisi ʻa e tokotaha ʻoku lea ni. He kapau naʻe ʻikai hao ʻa kinautolu ʻenau fakafisi kiate ia naʻe folofola mai ʻi māmani, huanoa kitaua ʻo kapau te ta fulituʻa kiate ia ʻoku folofola mei langi. ʻA ʻEne ʻAfio naʻe luluʻi ʻe hono leʻo ʻa māmani ʻi he taimi ko ia, ka ʻi he taimi ni kuo ne talaʻofa ʻo pehē, ʻoku toe tuʻo taha pē ʻeku lulu, ʻa ia he ʻikai fai ki māmani pē, ka ki he langi foki. Pea ko eni, ko e lea ko ia, ʻoku toe tuʻo taha pē, ʻoku ne fakahā ʻa e ʻave ʻo e ngaahi meʻa ʻoku luluʻi. He ko e ngaahi meʻa kuo ngaohi, koeʻuhi ia ke tuʻu ai pē ʻa e ngaahi meʻa taʻemaluluʻi. Ko ia, ko e meʻa ʻi heʻetau maʻu ha puleʻanga, ʻa ia ʻe ʻikai faʻa luluʻi, ke tau fakafetaʻi muʻa, pea ke tau fai ai ki he ʻOtua ha ngāue te ne hōhōʻia ai, fai mo e fakaʻapaʻapa mo e manavahē, he ko hotau ʻOtua ko e afi fakaʻauha. Folofola tonu hotau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻAi, folofola, ko e folofola ʻoku tau fanongoa, ʻoku ne liliu ʻetau tōtōʻonga lotu. ʻUhinga tōtōʻonga lotu ki he hā? ʻOku ʻikai ko ʻetau meʻa pē ko ē ʻoku fai ko ē he ʻaho Sāpate ʻi falelotu. He ʻoku tau mālohi tautolu he māʻoniʻoni fakafalelotu, ʻoku ʻikai ke lava ke liliu ʻetau moʻui tautolu he māʻoniʻoni ko ia. Tautolu māʻoniʻoni falelotu. Pea tau hū tautolu ki falelotu ʻo taʻemāʻoniʻoni. Ko e fakaʻamu ko eni ko ē ʻa e lotu Tohi Tapu. ʻA eni ʻoku talanoa ki ai e Tohi Tapu. Ko ʻetau tōtōʻonga lotu ko ē ʻoku liliu ko ē ʻi falelotu, ʻoku ne uesia ʻetau tōʻonga moʻui ko ē mei he Mōnite ki he Sāpate hono hoko. ʻA ia ʻoku liliu ʻetau tōtōʻonga lotu, ʻetau tōʻonga moʻui. Ko hono ʻuhinga ia, ko ʻetau tōtōʻonga lotu, ʻetau tōʻonga moʻui. ʻOku ʻikai ko e praise and worship ko ē ʻoku fai ko ē he pongipongi Sāpate, ʻoku ʻikai ko e himi ʻe tolu, folofola ʻe fā, mo e fakavaʻa lēsoni, mole ke mamaʻo. ʻOku ʻikai ko ia, ko e konga siʻi ia. Ka ko e ʻuhinga talanoa ko eni ki heʻetau moʻui ko ē ʻa kitautolu, ʻa ʻetau tōʻonga moʻui. He ʻoku sai ke talanoa, manatuʻi tau foki pē eni ki he kamataʻanga ko ē Hepelū, ko e ʻi he fakaʻosi ʻo hono ʻaho ʻetau kuonga ni, kuo folofola mai e ʻOtua kiate kitautolu ʻi ha ʻAlo. ʻA ia ko e folofola ia ʻoku tau maʻu. Tau fanongoa pea tau maʻu e folofola ko ia, ko hoʻo tali e folofola ko ia ʻoku ke maʻu ʻa Kalaisi Sīsū ko e ʻEiki, he ko e folofola ia ʻa e ʻOtua ʻoku ʻomai e folofola ko ia ʻo ʻai ʻi hotau loto ke tau fiefia ke moʻui ʻaki ʻa ʻene folofola ko ē kuo tohi. Talamai leva ʻe Hepelū e veesi 25 ʻo e vahe 12. Manatuʻi ko nautolu kotoa pē naʻe fakafisi ki he tokotaha ko ē naʻe lea mai ʻi māmani. ʻA ia ko e ʻuhinga eni ki he leʻo ko ē naʻe lea mai kia Mōsese. Nautolu kotoa pē naʻe fakafisi ki he lea ko ia, naʻe tautea kinautolu. Naʻe ʻikai ke nau hao nautolu, ʻa nautolu naʻa nau fakafisi ki ai. Mahuʻinga leva kia kitautolu ke ʻoua te ta fulituʻa kiate ia ʻoku folofola mei langi. He ko Sīsū, ko e folofola ʻa e ʻOtua kuo ʻomi kiate kitautolu mei langi. Sio? Ko e leʻo ko ē ʻo e ʻOtua ʻi langi naʻa ne luluʻi ʻa māmani he taimi ko ē. He ʻaho ko ē naʻa nau fetaulaki ko ē mo e ʻOtua ko ē ʻi Sainai, naʻe ngalulululu pē feituʻu ko ē, moʻunga Sainai mo e fuʻu kelekele kotoa ko ē ʻi talalo moʻunga Sainai, naʻe ngalulululu, ko e meʻa naʻa nau ilifia ai. Talamai leva kiate kitautolu, e folofola ʻa e ʻOtua ʻia Hakeai. Toe tuʻo taha pē ʻene lulu. Te ne luluʻi e meʻa kotoa pē. ʻA ia te ne lulu e meʻa kotoa pē ke ʻave e ngaahi meʻa ko eni ʻo e fakatupu motuʻa, kae ʻomai e ngaahi meʻa taʻemaluluʻi. ʻA ia ko e meʻa ʻoku nofo ʻamanaki, meʻa ʻoku tau nofo ʻamanaki ai, ʻa e ngaahi meʻa taʻemaluluʻi. ʻA ia ko hono ʻuhinga e ngaahi meʻa ʻikai pē toe uesia ia, ke toe maumauʻi ia ʻe ha ngalulululu ʻo e maama ko eni, ko e ngaahi meʻa ʻoku tolonga. ʻA ia ʻoku talamai ʻe Hepelū vahe 10, naʻa tau kātakiʻi e fakamamahi mo e lau kovi mo e kape ʻoku fai ʻe he kakai kiate kitautolu, mo e ngaahi faingataʻa fakasino ʻoku tau moʻui, tau kātakiʻi e ngaahi meʻa ko ia. Koeʻuhi ʻoku tau ʻilo ʻoku ʻi ai e koloa lelei lahi hake ia, ko e koloa taʻemaluluʻi ia. ʻA ia ko e koloa ia heʻikai maumauʻi ia ʻe ha toe meʻa, ʻe ha matangi fakaenatula ʻo e maama ko eni. Ko e koloa ia ʻoku palōmesi mai kiate kitautolu ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko ia ʻoku ʻa tautolu e puleʻanga, ko e veesi 28. Ko e meʻa ʻi heʻetau maʻu e puleʻanga ko ē. Sio, teʻeki ai ke aʻu mai e puleʻanga, kuo tau ʻosi maʻu ʻe tautolu. Manatuʻi e palōmesi ko ē ʻa Sīsū ko ē ʻia Luke vahe 12, naʻa ne pehē kiate kinautolu, finangalo lelei hoʻomou Tamai ke ʻatu maʻamoutolu ʻa e puleʻanga. Tau maʻu ʻe tautolu e puleʻanga, tau tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea talamai leva ʻe Hepelū, ʻa e veesi 28 ko ē Hepelū vahe 12, tau fakafetaʻi muʻa. Pea tau fai ki he ʻOtua ha ngāue. Ko e foʻi lea ko ē, ko e ngāue ko ē, ʻoku liliu fakapālangi ko e worship. Tau fai ki he ʻOtua ha worship. Ha ngāue te ne hōhōʻia ai, fai mo e fakaʻapaʻapa, mo e manavahē, ko hotau ʻOtua, ko e afi fakaʻauha. ʻA ia, sio, ko e tōʻonga moʻui ʻa e kakai ko ē ʻoku nau ʻilo e ʻOtua, ʻoku nau maʻu e puleʻanga, kuo ʻomai, kuo nau tali e folofola ʻa e ʻOtua ko Sīsū Kalaisi. ʻA ia ʻoku tau maʻu ia pea ʻoku ngāngāue e fuʻu ivi ko ē ʻiate kitautolu, ke tau fie fai talangofua ki he folofola ko ia, pea tau maʻu e mo e mālohi ke tau talangofua ki he folofola ko ia. Te pehē ko e kakai ʻoku nau kei nofo ʻi he ngaahi siasi fakasōtoma, ʻoku ʻikai ke nau maʻu ha taha mālohi ke nau tuʻu ʻo ʻalu mei ai. Teʻeki ai ʻange ʻe he ʻOtua kiate kinautolu ha mālohi. Nau ʻilo pē nautolu ʻoku kovi, ʻoku hala e meʻa ʻoku nau tui ki ai, ʻoku nau nofo ai. Ka teʻeki ke nau maʻu e mālohi, ʻoku totonu ke nau kole ki he ʻOtua ke ʻange ha mālohi kiate kinautolu ke nau lava tuʻu ʻo ʻalu. He sio, ko hotau ʻOtua, ko e ʻOtua ko e afi fakaʻauha. ʻOku fakailifia hotau ʻOtua. ʻIo. ʻOku totonu ke ʻoua te tau, ko e palahi. Ē, ko e foʻi lea, ko e palahi ki hotau ʻOtua tokua pē ʻoku sai pē ia. Te u nofo pē he ngaahi siasi fakasōtoma, mo e ngaahi siasi ko eni malanga e kakai fefine mo e ngaahi meʻa pē, ko e ʻe sai pē, ʻoua. Fiemaʻu ia ke tau fai ha ngāue hōhōʻia ʻetau moʻui, tau hoko atu ki he vahe, ʻi he vahe 13, ka e ngaahi ngāue ke fai hōhōʻia hotau ʻOtua. Fai mo e fakaʻapaʻapa mo e manavahē. Sio ko e foʻi meʻa, ʻoku totonu ke fai ʻetau moʻui fakaʻapaʻapa ki hotau ʻOtua mo e manavahē kiate ia. He ko e afi fakaʻauha, sio pē naʻe ʻikai ke lau ʻa Mōsese ki he fonua talaʻofa, pau naʻe tō ʻa Saula, pau naʻa ne fakaʻauha e fuʻu lau miliona he kuonga Noa, fakaʻauha e fuʻu lau miliona ʻi Sōtoma he kuonga Lote. Ko e hā hake ai kitautolu? Ne fakaʻauha e fuʻu kakai ko ē naʻa ne fakaafe mai mei ʻIsipite loto toafa, foʻi toko ua pē naʻe fakaafe mei ai. Ko hotau ʻOtua ko e afi fakaʻauha. Taau ke tau fakaʻapaʻapa mo manavahē. ʻE ʻOtua, mau kole ke tokoni kimautolu, ʻomai ha loto fakaʻapaʻapa mo manavahē. Ke fai ʻaki ʻemau tauhi kiate koe, ke mau ngāue, mau fai e meʻa kotoa pē, ʻaho kotoa pē mau tōʻonga moʻui, pe ʻoku mau ʻi ʻapi, pe ʻoku mau ʻi hala puleʻanga, pe ʻoku ʻi ngāueʻanga, pe ʻoku mau ʻi ʻuta, pe ko fē ha potu ʻoku mau ʻi ai, naʻa mo Fale Alea, naʻa mo e palasi ʻo ʻEne ʻAfio, ke mau ʻi ai ko e kakai kimautolu ʻoku mau fai ngāue ke hōhōʻia ai ʻa hoʻo ʻAfio mo e fakaʻapaʻapa mo e manavahē, he ko e afi fakaʻauha ʻa hoʻo ʻAfio. ʻEiki, pehē muʻa ʻa e ongo ʻi homau tuʻi, ʻa ʻEne ʻAfio Tupou, Kingi Tupou Ono, pea pehē ki he Taʻahine Kuini Nanasipauʻu, mo e Fale ʻo Tupou, kae ʻumaʻā e ʻEiki Palēmia mo e Puleʻanga, mo kimautolu, ʻia Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakamālō lahi kia Katalina Tohi mo e fale ni, ʻi he fakafaingamālie ʻetau polokalama. Pea fakamanatu atu ʻetau ʻōlita fakafāmili, pongipongi mo e efiafi, pe ko e pongipongi, pe ko e efiafi. Tānaki mai e kiʻi fānau, pe ko e makapuna, lau e Tohi Tapu ʻe koe fineʻeiki, pe ko e tangataʻeiki, pea mou lotu. Pea ke lau ha vahe ʻe fā ʻo e Tohi Tapu he ʻaho kotoa pē. Koeʻuhi ke ʻosi e Tohi Tapu tuʻo taha ʻo lau he taʻu kotoa pē ke ke maheni mo hotau ʻOtua. ʻOku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu kotoa pē, tau fakafetaʻi ki he ʻOtua ʻetau aʻusia ʻuluaki Sāpate māhina hono 12 ʻo e taʻu ni. Fakatauange te tau fakaʻosiʻosi pē taʻu ni hono ngaahi faʻahitaʻu Kilisimasi mo e fakaʻosi taʻu ʻi he kelesi mo e tokoni ʻa e ʻOtua. ʻOku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu kotoa pē, mālō ʻoku mou meʻa mai, mou meʻa ā, toafa atu.